Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Елизавета Зайцева. Юлашки вӑхӑтра республикӑра спортпа туслӑ ҫынсен йышӗ ӳсни палӑрать. Фитнес-аэробикӑна суйлакансем те сахал мар. Фитнес-залсенче пӗчӗккисем те, халиччен пачах та спортпа кӑсӑкланманнисем те килме пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку енӗпе ӑсталӑхне туптакан ҫамрӑк спортсменсемпе тӗл пулчӗ. Ҫак кунсенче хӗрсем сумлӑ ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та правительство ҫуртне те тренировкӑсем хыҫҫӑн килнӗ вӗсем. Чӑваш Республикин фитнес-аэробика пӗрлешӗвӗн президенчӗ Оксана Вербина пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак хӗрсем аэробикӑра пысӑк шанчӑк параҫҫӗ. Пӗчӗк пулин те вӗсем хула тата республика шайӗнчи ӑмӑртусенче малти вырӑнсене йышӑннӑ. Пикесем ҫӑлтӑр зарядкисене тата ытти пысӑк мероприятисене хутшӑннӑ. Михаил Игнатьев вӗсене чӑтӑмлӑ та ҫирӗп тӗллевлӗ пулнишӗн мухтарӗ, малалла ӑнтӑлма сӗнчӗ. Спортӑн ку тӗсӗ ҫӑмӑлах мар. Тренировкӑсем вӑхӑтӗнче хӗрсем темиҫе ҫухрӑм таран чупма тивет. Ҫапах та йывӑрлӑхсен тухӑҫлӑхӗ пур. Федерацин Атӑлҫи округӗн чемпионатӗнче вӗсем пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Оксана Вербина пӗлтернӗ тӑрӑх, малалла вӗсем Раҫҫейре кӑна мар, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене те хутшӑнӗҫ. Атӑл леш айкки илемлӗ вырӑн, анчах унсӑр пуҫне кунта пурӑнма меллӗ пулмалла. Кун пирки хула пуҫлӑхӗсем кунта пурӑнакансемпе калаҫрӗҫ. Сосновка поселокӗнчи Первомайски микрорайон аталанӑвӗпе паллаштарчӗҫ вӗсем. Сосновка поселокӗнче паян 56 ҫурт. 200 ытла ҫын пурӑнать кунта. Хальлӗхе кунта халӑха илемлӗ тавралӑхпа ҫеҫ илӗртме пулать. Канализаци, газ ҫукки, шывпа электроэнерги ҫителӗксӗрри ҫӗнӗ ҫуртсем тӑвассине тытса чарать. Кунта условисем питех мар. Кӑмака хутмалла, шывне ҫӗклемелле колонкӑран. Ҫав ҫеҫ кӑштах аякран тӗкет. Ӗҫлекен ҫынсем валли все-таки вырӑн тумалла. Ҫамрӑксене ӗҫлеттерес пӗт. Хула аталанӑвӗн планӗпе Сосновка поселокра Первомайски микрорайон ҫӗкленмелле. 112 ҫурт пулмалла унта. Вӗсене пушӑ вырӑнсенче тата вӑрман тирпейлекен предприяти пулнӑ лаптӑкра тӑвӗҫ. Инженери тытӑмӗсене те, социаллӑ объектсем те пӑхса хунӑ. Паян кунта пурӑнакансене те ҫӑмӑллӑх кӳрӗ ку. Пысӑк ӗҫӗн пуҫламӑшӗ пур ӗнтӗ. Пӗрремӗш нумай хваттерлӗ ҫурта тума пуҫланӑ. Хула проектӗнче Атӑл леш айккинчи ытти поселоксен аталанӑвне те пӑхса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Республикӑри ҫул-йӗрпе транспорт хатӗрӗсен шайӗ, экономикӑри тӑнӑҫлӑх, пӗчӗк бизнес аталанӑвӗ. Ку тата ытти ыйтусене Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Унта 29 ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Канашлу Кӳкеҫ тӑрӑхӗнчи хӑрушӑ авари пирки калаҫнинчен пуҫланчӗ. Ҫул ҫинчи инкекре тӑватӑ ҫын пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ. Талӑк хушшинче экспертиза ирттернӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, пӑтӑрмах «Шкода Октавия» автомобиль водительне пула сиксе тухнӑ. 18 ҫулти ҫамрӑк йывӑр тиевлӗ машина ҫине кӗрсе кайнӑ. Вӑл вара хирӗҫ пыракан рете тухса «Пежо» автомобильпе ҫапӑннӑ. Авари тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Республикӑра талӑкра 90 авари сиксе тухнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ водительсен айӑпӗпе тухнӑ. Автомобилистсем ҫанталӑк улшӑнӑвне шута илмеҫҫӗ, пӗр-пӗрин хыҫҫӑн пыма вырӑн сахал хӑвараҫҫӗ, ҫул ҫӳрев правилисене пӑсаҫҫӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме юратакансем те йышлӑ, терӗ шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Олег Яковлев. Предприниматель аталанӑвӗ экономика ҫирӗплӗхне палӑртать. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енри предприятисем технологи меслечӗсене ҫӗнетессине мала хураҫҫӗ. Ҫӗнӗ техника туянаҫҫӗ, ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстереҫҫӗ. Бюджет укҫа пуҫтарса ҫитереймен чухне ытларах налук пуҫтарса хыснана пуянлатас туртӑм пур. Ку тӗлӗшпе Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй институчӗ курӑмлӑ ӗҫленӗ. Владимир Иванов бизнес-омбудсмен ют ҫӗршыв таварӗсем вырӑнне хамӑр тӑрӑхра кӑларнисем нумайланнине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсене тухӑҫлӑрах ӗҫлеттересси ҫинчен те калаҫу пулчӗ. 2015-мӗш ҫул вӗҫлениччен вӗсен туллин вӑй илмелле. Пӗлтӗр республикӑра пурӑнакан 200 пин ытла ҫын ҫак центрсен ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма пултарнӑ. Социологсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ыйтӑва хутшӑннисен 90 проценчӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ юлнӑ. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Евгений Анисимов, Республика. Кӑҫал республикӑра 565 пин гектар ҫинче ҫурхи ӗҫсем туса ирттермелле. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, хире маларах тухмалла пулӗ. Кун пирки вӗсем Вӑрнарта район пуҫлӑхӗсемпе тата ял хуҫалӑх пайӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем тата фермер хуҫалӑхӗсем 50 пин тонна яхӑн вӑрлӑх хатӗрленӗ. Ку кирлин 104 проценчӗ. Вӗсенчен 82 проценчӗ пахалӑхлӑ. 4 пин ҫурӑ тонни элитлӑ вӑрлӑх. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ун калӑпӑшӗ 15 процентран кая пулмалла мар. Тӑватӑ-пилӗк ҫулта вӑрлӑха улӑштарса тӑмалла. Кӑҫалхи ҫул илсессӗн ӗнтӗ пирӗн ҫав патшалӑх пулӑшӑвӗ енӗсем улшӑнусем пур. Енчен те илсессӗн ҫав элитлӑ вӑрлӑхсем туянакансем валли пире ставкӑсем пысӑклатса пачӗҫ федеральнӑй бюджетран улма туса илнӗ. Ҫӗрулми туса илекеннисене ставкине 10 хут пысӑклатса пачӗҫ пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн. Тата тырӑ ӳстерекеннисем вара тырӑ илессине элитлӑ вӑрлӑхсем кӗртрӗҫ кӑҫал субсиди тума. Пирӗн ҫак пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми лаптӑксене ӳстересси паллах кирлӗ. Хуҫалӑхсем ун патне хатӗрлеҫҫӗ, вӑрлӑхсене те ҫителӗклӗ хатӗрленӗ тата минерал удобрени вӗсем валли тата ытти те веҫех хатӗрлеҫҫӗ. Сухаласа акакан ҫӗрсен ҫуррине пӗлтӗр удобрени сапнӑ. Паян 7000 тонна яхӑн кӳрсе килнӗ. Ку палӑртнин 34 проценчӗ. Пирӗн районта ҫак биологизаци земледелипе те пӗр ытларах сидеральный культурӑсем акма пуҫларӑмӑр. Вӑл тоже минерал удобренисене сахалрах носить тутарма пулӑшать. Ларура ҫӗрӗн пулӑхлӑсене упрамалли пирки те калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, пуҫтарса илекен улӑма вакласа хиртех хӑвармалла. Малта пыракан хуҫалӑхсем хӑш-пӗр хирсене сухаламасӑр акаҫҫӗ. Анчах кирек мӗнле мел суйласа илсен те хире маларах тухма сӗнеҫҫӗ кӑҫал. Кӑҫал хусамӑк куратӑр, ҫанталӑкӗ пӑртак иртерех килет. Ҫакӑнта юрта выртакан шывӗ кӑҫал сахалтарах. Ҫавӑн пирки ҫуракине питӗ хӑвӑрт ирттерсе тӑмалла. Мӗншӗн тесен ҫак влага тепӗр ҫав влага вӑл кайма пултарать, эпир вара вӑхӑтра та ҫитейместпӗр. Ҫав пирӗн кӑҫал особенности. Кӑҫал банксем кредитсене пысӑк процентпа пама йышӑннине шута илсе Раҫҫей Правительстви процентсен бюджетран саплаштаракан пайне ӳстерме йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх предприятийӗсене вӑрлӑх удобрени ҫителӗклӗ хатӗрлесе хума сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Шупашкарти 48-мӗш вӑтам шкулта пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗ иртрӗ. Анчах унта шкул пӗтерекенсем мар, депутатсемпе хулари чиновниксем пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. 48-мӗш шкулта паян иртенпех лӑпкӑ мар. Экзамена килекенсем шкул ачисенчен те ытларах пӑлханаҫҫӗ-тӗр. Шкул пӗтернӗренпе чылай ҫул иртнипе ҫыхӑннӑ ку. Администраци ӗҫченӗсем, хула канашӗн депутачӗсем, блогерсем вырӑс литературине мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме килнӗ. Вӗсемпе пӗрле саккӑрмӗш класра вӗренекенсем те парта хушшине ларчӗҫ. Чӑн-чӑн экзаменри пекех ҫирӗп йӗрке пулчӗ кунта. Класа кӗрекенсене пурне те металл шыравӗн аппарачӗ витӗр кӑларчӗҫ. Кӗсьере нимӗн те выртмалла мар. Стена ҫинче икенчен те сӑнав камерисене вырнаҫтарнӑ. Сӗтел ҫинче хура тӗслӗ гель ручкӑпа паспорт кӑна выртма пултараҫҫӗ. Экзамен тытмалли хутаҫа ятарлӑ инспекторсем илсе килчӗҫ. Ӑна пурин умӗнче уҫрӗҫ те конвертсене валеҫрӗҫ. Конвертра регистраци тата заданисен бланкӗсем. Харпӑр хӑйӗн ятне, должноҫне ҫырсан пухӑннисем вырӑс литературипе экзамен тытрӗҫ. Заданисем ҫулла иртекен экзаменринчен кӑшт уйрӑлса тӑраҫҫӗ паллах. Вӗсем епле пулассине кӑтартма юрамасть. Ҫак акцие ППЭ епле пынине, унӑн ҫитменлӗхӗсемпе лайӑх енӗсене палӑртма ирттереҫҫӗ. Мероприяти пӗтӗмлетӗвӗсем хыҫҫӑн пирӗн чиновниксемпе халӑх суйлавҫисем вырӑс литературине епле пӗлнине те курӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Кӑҫал республикӑра литературӑпа пӗрлех Константин Иванов ҫулталӑкне те уявлаҫҫӗ. Паян вара Нарспи авторӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑранпа шӑпах 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак самантра Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ӗҫтешӗсем, ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ умӗнчи палӑк патне чечексем хураҫҫӗ. Чӑваш поэзийӗн классикне асӑнса унӑн сӑвӑ йӗркисене вулаҫҫӗ. Ача-пӑча кӗнеки мӗнлерех пулмалла? Унти ӳкерчӗксем мӗне вӗрентеҫҫӗ? Республикӑри ача-пӑча библиотекинче ҫак ыйтусем тавра калаҫрӗҫ. Дискуссие писательсем, поэтсем, учительсем, вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ хутшӑнчӗ. Тӗлпулӑва ача-пӑча кӗнекин эрни иртнӗ май йӗркеленӗ. Чӑваш писателӗсемпе, поэтсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫни ача-пӑчашӑн кӑна мар, аслисемшӗн те паха. Шӑпах вӗсем ывӑл-хӗрне кӗнеке тӗнчине илсе кӗреҫҫӗ. Вӗсемех вулавран ӗмӗрлӗхех сивӗтме те пултараҫҫӗ. Паянхи дискуссире ҫӗкленӗ ыйтӑва эпӗ ҫапларах лартнӑ пулӑттӑм. Кӗнеке мӗн тума кирлӗ-ши? Ман шутпа, кӗнеке ҫыннӑн чун-чӗрине ырӑ еннелле ҫавӑрма кирлӗ. Тен, ача тени вӑл пурнӑҫа илемлетекенӗ. Эппин, ачасем валли илемлӗрех ырӑ, ачасен кӑмӑлне ырӑ енне ҫавӑракан кӗнекесем ытларах пулсан тӗнче те илемленет. Дискуссире тӗрлӗ шухӑш пулчӗ. Пӗрисене итлесен кӗнекен илӗртӳллӗ ӳкерчӗклӗ пулмалла, теприсен шухӑшӗпе вара унӑн воспитани меслечӗ пулни пӗлтерӗшлӗрех. Ҫак шухӑша ачасенчен хӑйсенчен ыйтсан вӗсем икӗ енне те йышӑнчӗҫ. Ача-пӑча кӗнеки аслисенчен нумай енӗпе уйрӑлса тӑрать. Унӑн чи малтанах ӳкерчӗксемпе илемлӗ пулмалла, вулама илӗртмелле. Ҫав вӑхӑтрах хайлавӑн вӗрентмелле те воспитани те памалла. Сапӑрлӑх тӗллевӗ те, вӑйӑ-кулӑ тӗллевӗ те ача-пӑча литературинче килӗшӳллӗн хӑйсен ӗҫне туса пыраҫҫӗ. Ҫав ача-пӑча литератури вӑл ачана аталантарать те, ҫав хушӑрах савӑнӑҫ, хаваслӑх та кӳрет. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, интернет аталанӑвӗ кӗнеке вулавне япӑх витӗм кӳнӗ. Ачасем вулама пӑрахнӑ, вӗсем кӗнеке тытса вӑрах ларма пултараймаҫҫӗ. Анчах та вӗрентекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вулакан ачасем лайӑхрах вӗренеҫҫӗ, вӗсемпе калаҫу ирттерме те кӑсӑклӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Культура вӑл чун апачӗ, вӑл илем тӗнчин уҫҫи. Ӗнер Раҫҫейре культура ӗҫченӗсен кунӗ пулчӗ. Ӑна 2008 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем тӑтӑшах тӗрлӗ шайри фестивальсемпе конкурссем, куравсем, концертсем ирттереҫҫӗ. Вӗсене ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн, халӑха чун апачӗпе тивӗҫтернӗшӗн культура ӗҫченӗсене тав турӗҫ. Культура вӑл юрӑ-ташӑ ҫеҫ мар, культура вӑл пирӗн ӑс-хакӑл, кӑмӑл-сипет, атте-анне панӑ воспитани. Ҫак ырӑ енсене пуянлатас тесен культура ҫимӗҫне тутансах тӑмалла. Юлашки ҫулсенче ял тӑрӑхӗсенче ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем хута кайни, вӗсене юсаса ҫӗнетни, культура вучахӗсене ҫӗнӗ оборудованипе, музыка инструменчӗсемпе, сцена ҫине тухмалли костюмсемпе тивӗҫтерни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Культура ӗҫченӗсем халӑх йӑли-йӗркине упраса хӑварас, малалла аталантарас тӗллевпе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Паян Чӑваш патшалӑх филармонинче пултарулӑхра палӑрнисем, ӳнер анинче тӑрӑшакансем пухӑнчӗҫ. Эсир паянхи куна чӑваш халӑх пуянлӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗклесе, пуянлатса, анлӑлатса пыратӑр. Ҫав пуянлӑха пирӗн ҫамрӑксен нихӑҫан та ҫухатмалла мар. Тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ пирӗн хаклӑ ветерансене, культура работник ӗҫченӗсене, кам хӑйӗн яваплӑхне туйса ҫамрӑк ӑрӑва вӗренӳ заведенийӗсенче вӗрентсе, вӗсене ҫак ӗҫе явӑҫтарса тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтернӗшӗн. Ҫынсене канса киленме, илемлӗх патне туртӑнма, чун хавалне вӑйлатма майсем туса парас тесен ырми-канми тӑрӑшма тивет. Нумай чухне кунне-ҫӗрне пӑхмасӑр. Пархатарлӑ ӗҫӗршӗн сире чун-чӗререн тав тӑватӑп. Республика Пуҫлӑхӗ хаваслӑ лару-тӑрура ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Эпӗ ҫак музей ӗҫӗнчен те 50 ҫул ытла кӑсӑкланатӑп. Хамӑн художество музейӗнче ӗҫленӗ чухне аслӑ хранитель, директор музей пуҫлӑхӗ те пулса ӗҫленӗ хӑй вӑхӑтӗнче хамӑрӑн картинсен фончӗ нумайланса, кӑсӑкланса пымашкӑн нумай эпир тӑрӑшнӑ. Пирӗн халӗ вырӑс уйрӑмӗнче Репин, Суриков, Айвазовский, Кустодиев тата ытти чаплӑ художниксен ӗҫӗсем упранаҫҫӗ. Вӗсене эпир туяннӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Пултаруллӑ студентсем вара ятарлӑ стипенди илме тивӗҫрӗҫ. Республикӑри халӑх пултарулӑхӗн ҫуртне гастрольсене тухса ҫӳреме «Газель» автомашина парса чысларӗҫ. Ку спонсорсен парни. Клубсене ҫӗнетмелли программа республикӑра саккӑрмӗш ҫул ӗҫлет. Пирӗн ӗҫтешсем Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫак ӗҫ епле пурнӑҫланнипе паллашрӗҫ. Чӑваш Енре ҫулсерен 30 клубра юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Укҫана республика бюджетӗнчен тата район хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Ҫак программӑпа Аслӑ Елчӗкре пурӑнакансем те усӑ курнӑ. Пӗлтӗр вӗсем ялсене пӗтӗмӗшле аталантармалли программӑпа 900 пин тенкӗ грант илнӗ. Клуба модернизацилеме тата 400 пин тенкӗ уйӑрса панӑ вӗсене. Ҫапла майпа сценӑна тӗпрен юсанӑ, декорацисемпе чаршава улӑштарнӑ, урай сӑрланӑ. Ҫавӑн пекех кӳршӗ ялти клуба та тӗпрен юсама май килнӗ. Ҫак культура керменне пӗтӗм чӳречене пластик, дискотека залнех ҫак зрительный зала кӗрекен алӑкӗсене пластик ларттарма пултартӑмӑр. Ҫавӑн пекех эпир ак ҫак зрительный залӑн маччине и сӑрласа илемлетме пултартӑмӑр. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн палӑксемпе обелисксене те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче 2 ҫул каяллах тавралӑха илем кӗртме тытӑннӑ. Палӑка ҫӗнетсе юсама пӗтӗм ял-йыш тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.